Everyday 10-minute English expression listening practice. Pattern number 1. I need. I need a new car. 私は新しい車が必要です。I need a vacation. 私は休暇が必要です。I need some advice. 私はいくつかのアドバイスが必要です。I need a haircut. 私は散髪を必要とします。Pattern number 2. I hope. I hope it snows. 私はそれが雪を願っています。I hope it's okay with you. 私はそれがあなたと幸せであることを望む。I hope you can make it. 私はあなたがそれを作ることができることを望む。I hope my plane leaves on time. 私の飛行機が時間通りに出発することを願っています。Pattern number 3. Can I? Can I help you? 手伝いましょうか？ Can I give you a hand? 手伝いましょうか？ Can I get you something? 私はあなたに何かをもたらすことができる？ Can I take a message? 私はメッセージを取ることができますか？ Pattern number 4. Are you? Are you ready? 準備はできたか？ Are you all right? だは大丈夫ですか？ Are you busy right now? 今は忙しいですか？ Are you free tomorrow afternoon? 明日の午後は無料ですか？ Pattern number 5. I will. I'll have a beer, please. 私はビールを持っていきます。I'll have another cup of coffee. もう一杯のコーヒーを持っていきます。I'll have the special. 私は特別メニューを持っています。I'll have her call you. 彼女に電話してもらうよ。Pattern number 6. I want. I want a raise. 給与を引き上げたい。I want to buy a watermelon. 私はスイカを購入したい。I want to be honest with you. 私はあなたに正直でありたいです。I want to ask you just a little favor. 私はあなたにちょっとの恵みをお願いしたい。Pattern number 7. Do you want? Do you want some more coffee? もう少しコーヒーを欲しいですか？ Do you want anything at the store? あなたは店で何かをしたいですか？ Do you want anything else? 他には何か欲しい？ Do you want cream and sugar? クリームと砂糖が欲しいですか？ Pattern number 8. I think. I think so. 私はそう思う。I don't think so. 私はそうは思わない。Don't you think so? あなたはそうは思わない？ Pattern number 9. Do you think? Do you think this looks okay? 大丈夫に見える？ Do you think this looks good on me? これは私の上で良いと思う？
Do you think this goes with my dress? これは、私のドレスと一緒に行くと思いますか？ Do you think this color suits me? この色が私に合っていると思いますか？ Pattern number 10. I know. I know what you mean. あなたが言っていることがわかります。I know what you want. 何が欲しいのか知ってるよ。I know how you feel. お気持ち察します。I know what you're thinking. 私は、あなたが何を考えているか知っています。Pattern number 11. Do you know? Do you know the recipe? あなたはレシピを知っていますか？ Do you know that woman? あなたはその女性を知っていますか？ Do you know the story? あなたはその物語を知っていますか？ Do you know the way? 方法を知っていますか？ Pattern number 12. I feel. I feel sick. 気分が悪いです。I feel sick to my stomach. 私は、私の胃に病気を感じる。I feel a little dizzy. 私は少しめまいを感じる。I feel really tired. 私は本当に疲れています。Pattern number 13. Feel free. Feel free to call me if you have any questions. 私に電話しても構いません。ご質問がある場合は、Feel free to give me a call if there are any problems. 私に電話をかけるのは、どうぞ何か問題があれば、Feel free to ask me if you have any questions. 気軽に私に尋ねるご質問がある場合は、Feel free to tell us if you want anything. お気軽に教えてください。あなたが何かしたいならば。Pattern number 14. I have. I have two sisters. 私には、姉妹が2人います。I have an older sister and a younger sister. 私には、年上の姉妹と妹がいます。I have two sisters, both older. 私には2人の姉妹があり両方年上が多い。Pattern number 15. Have you? Have you ever been to Disneyland? あなたは、ディズニーランドに行ったことがありますか？ Have you been to Paris? パリに行ったことがありますか？ Have you ever seen Picasso's three dancers? ピカソの3人のダンサーと呼ばれる画像を見たことがありますか？ Have you ever listened to anything by Miles Davis? マイルス・デイビス演奏を聞いたことがありますか？